билгалдина ду-кх Дала: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Оха хьо Ӏаламана къинхетамна бен вахийтина вац. Пайхамар Дала ваийтар Ӏаламана, хӀокху дуьнен чохь мел долчу Ӏаламана, царех къинхетамна ваийтина ву иза Дала. Пайхамар ша боху, Делан салам хуьлда цунна: «لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة». Дала ша ваийтина вац хьуна нахана неӀалташ кхайкхадай, нахана вон хӀумаш дийций, нахана гӀонца доӀанаш дай ваийтина вац ша, нахана вонна ваийтина вац ша. Ша ваийтар Дала къинхетамна ваийтина ву боху пайхамар. «وإنما بعثت رحمة». Къинхетамна ваийтина ву ша. Дала ваийтина хилла волу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза хьалха Дела везачул тӀаьхьа шолгӀа и дукха веза везаш хилар, Дала Къуръан чохь боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахь ала оцу нахе: «Дела везаш шу делахь, суна тӀаьхьа дазалаш, Далла дукха дезар ду шу». Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьабеана хилла болчу некъана шу тӀаьхьадозуш хилалаш, ша беана болчу некъана шу тӀаьхьадозуш хилахь, Далла дукха дезар ду шу, боху Дала Къуръан чохь. «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Уьш иман диллина дац хьуна боху, хьан Делора и нах иман диллина бац хьуна, шайна юкъадаьлла долу хӀума, шайна юкъе доьжна долу хӀума цара хьоьга къастадойтуш дацахь, хӀай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Хьоьга къаста а дайтина, ахь и къастийначул тӀаьхьа, юха цул тӀаьхьа церан дагахь, церан даг чохь шеко а йоцуш, уьш белахь, тӀаккха бу хьуна уьш иман диллина. Ахь къастийначул тӀаьхьа, я хьоьга а ца хоттуш, кхечанхьа къасто уьш баханехь, уьш иман диллина бац хьуна, ахь шайна юкъахь къастийна долу хӀума. Цул тӀаьхьа церан дегнаш чохь шеко елахь, тӀаккха иман диллина бац хьуна уьш. «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». ХӀара хӀокху аято кхерам луш, и нах ларлойла. Пайхамар омран, Делан салам хуьлда цунна, дуьхьал болу нах, цо де аьлла долу нах, цо де аьлла долу хӀума ца деш хилла болу нах ларлойла, Делера шайна Ӏазап кхачарх ларлойла уьш. Нагахь санна пайхамар омран, Делан салам хуьлда цунна, уьш кӀелбохуш бацахь, цаьрга Делера Ӏазап кхочур ду хьуна, и Ӏазап шайга кхачарх ларлойла уьш, аьлла Дала кхерам луш доссийна аят ду иза. Пайхамарна муьтӀахь хилларг Далла муьтӀахь ву, боху Дала Къуръан чохь. Пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда цунна, цул тӀаьхьа хьабаьхкина хилла болу дика нах, цул тӀаьхьа богӀуш хилла болу дика нах. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дешнаш олучу хенахь а ладугӀуш хиллера цара. Пайхамар дешнаш, пайхамар хьадис дуьйцучу хенахь цуьнга а ладугӀуш хиллера цара. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма боху: «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي». Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дашал чӀогӀа дош ма алалаш. Пайхамар эшарал а цул чӀогӀа ма елаш шайн багара хьайолуш йолу йиш, аьлла Дала Къуръан чохь бохуш хилча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина долу къамел, цуьнан хьадис дуьйцучу хенахь, и нах а ладугӀуш хиллера цара, тӀаккха чӀогӀа вист хуьлуш а ца хиллера уьш. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша олуш хилла-кх, ша Делан лай ву, Делан элча а ву олуш хилла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар заман чохь цхьана къонахчо элира: «ХӀай Мухьаммад, – аьлла, – хьо тхан эла а ву, хьо тхан эла кӀант а ву, хьо тхол диканиг а ву, хьо тхол дикачул кӀант а, дикачун кӀант а ву», – аьлла. Цхьана къонахчо шега аьлча, вай пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «Оцу дешнаш санний шайтӀан гӀо ма делаш», – аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И дешнаш бохуш, шайтӀан шайн догӀмаш тӀехь гӀо ма делаш, ша Мухьаммад ву, Ӏабдуллах кӀант ву ша. Ша Ӏабдуллах ву ва расулу, Делан элча ву. Ша Далла Ӏибадат деш, Делан лай ву ша аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Делан элча а ву ша аьлла. Аш ша айа ма айалаш, Дала шена елла йолчу меттигал лакхара айа ма айалаш ша, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Аш шена тӀехь ма алалаш, элира Ӏийса-пайхамар, тӀаьхьахӀиттина болчара, Делан салам хуьлда цунна, Ӏийса-пайхамарна аьлла долу хӀума ма алалаш шена, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ша Делан лай ву шуна, ша Делан лай ву алалаш, ша Делан элча ву алалаш, кхин совдаккхий хӀума ма алалаш, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цхьана къонахчо пайхамаре элира аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Далла а лиънера иза, хьуна а лиира иза аьлла, шега аьлча. Далла а лиира, хьуна а лиира аьлча, пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна, ша Делаца накъост ви ахь, ахь аьллахь, Далла лиира аьллахь. Ша цхьаъ хилла волуш Далла лиира аьллахь, Далла а лиира, хьуна а лиира ма аьллахь, аьлла цо, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала иза къинхетамна ваийтина ву. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه». Шуьга элча веана шу догӀмеха а волуш. Иза шуьца къинхетаме ву, ийман диллина болчу нахаца къинхетаме ву иза, кӀеда-мерза а ву иза. И ийман диллина хилла болу нах, и нах бусалба динехь, уьш соьца хилар, Делан некъа тӀехь уьш соьца хилар тӀехь, оцу тӀехь а саьхьара ву и пайхамар, Делан салам, и пайхамар аьлла. Къемат дийнахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала цунна шапаӀат дар, шапаӀат делла. Массо а Дала мел бахкийтина болу пайхамарш деш долу доӀа Дала жоп луш ду. Массо а пайхамарша, вай пайхамар воцчу, Делан салам хуьлда цунна, шайн умматашна дуьнен чохь доӀанаш дина, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен умматана къемат дийнахь доӀа дийр ду, къемат дийнахь шен уммат доьхур ду, жоьжахати чу дахар хьалхадоккхуш аьлла. Иштта къемат де ду иза: «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Иштта къемат де ду иза, даьхнино а, доьзало а пайда бийр боцуш, ша шен цӀеначу дагца веанчунна бен пайда бийр боцуш. Шен цӀеначу дагца веанчунна пайда бийр бу оцу къемат дийнахь. Иштта къемат де ду иза: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه». Иштта къемат де ду иза, къонах шен вашех воьдуш долу къемат де ду иза. Ваша, шен ваша вовза ца вовзуш, дуьнен чохь уггар гергара стаг мила ву? Ваша ву, да ву, нана ю, доьзал бу, хӀусамнана ю, уьш дуьнен чохь уггар гергара нах бу. Оцу къемат дийнахь шен ваша ца вовзуш, шен нана ца йовзуш, шен да ца вовзуш, шен хӀусамнана ца йовзуш, шен доьзал ца бовзуш, хала къемат де ду иза. Оцу къемат дийнахь хӀора шен болх хьалхабаккха гӀерташ, ша шен де хьалхадаккха гӀерташ къемат де ду иза. Оцу дийнахь пайхамар шапаӀат дийр ду, Делан салам хуьлда цунна, шен умматана. Къемат де деача, оцу къемат дийнахь малх 1 мил, 1 мил, 2 мил аьлла, иштта хьахийна ду-кх, улле тӀе а балийна, логгал хьацарх баханаш, когаш гоьллелц хьацар дийлина цу чохь баханаш, оцу хьацаро хьулбинаш тайп-тайпана хир бу боху къемат дийнахь, нах оццул оцу къемат дийнахь халонехь, тӀе меттехь нахана дага тосур ду. Цхьаболчу наха эр ду: «ХӀай нах, вай таханлерчу дийнахь халона чохь ду. Вай да Адам вара, Адам пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀедаха деза вай, цунна тӀе а дахана, цуьнга ала деза вай: хьо тхан да вара, тхуна шапаӀат дехьа», аьлла. Иштта уьш Адам пайхамарна тӀе гӀур бу. Адам пайхамарна тӀе а бахана, оцу наха эр ду: «ХӀай Адам, хьо тхан да вара, хьо дуьнен чохь хиллачу адамийн да вара хьо, Дала хьо кхоьллина вара шен куьйгаца. Шен куьйгаца Дала хьо кхолла а кхоьллина, шен сах са дахийтина хьуна чу иштта дуьнен кхоьллина вара хьо. Дала маликашка омар дина, хьуна сужуд де аьлла, омар дина Дала маликашка. Иштта Дала хьайна сужуд дайтина а вара хьо. ХӀинца тхоьгахь долу хьал хьуна гуш дац, тхуна шафаӀат